Nɛr mal kɛ nhiam. Bia kɛ mal kä channel. Ti kɔn kɛ report ni ti bi kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th mɛ. Very important report. Kɛn banɛ liŋ wan. Gua̱a̱th mɛ, banɛ ruac kɛ mɛn ca lat ɛn walɛ rɛy wec kä Juba. And before that, bä ruac, you know, kɛ mɛn cɛ rɔ lat kä Wudiɛɛr. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö Wudiɛɛr, you know, cɛ nyɔk mi pɛn ɛ tet kä decni, SPLA-IO. Decni SPLA-IO kɛnɛ decni ti la Nuer White Army, ca Wudiɛɛr ca nyɔk mi kɛp kɛnɛ. Kɛn kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ jɛ report. Yes, ti kɔn kɛ report da̱ŋ rɔ ti very important. A ti gɔr bä nyuak yɛ kɛl. No. Kä jɛ report nhiam mɛ, cɛ jɔɔc ɛn wä nɛnɛ. Ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn decni SSPDF ci kɛn kɛ juɔc raar. Ɛ Victor mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ thur ni ti ca nyuɔ̱ɔ̱th kiɛ video ni, ci kɛn decni SSPDF. Ɛn ɔ gua̱a̱th i̱ da̱a̱n ci kɛn wec ci kɛn kɛ mëë ca kɛ pal wä bikɛ rɛy wec kä Wudiɛɛr. Ɛnɔ. Kɛn, ci kɛn Wudiɛɛr ikɛn ɛ tet puɔl, ca tet puɔl i̱ di̱t. Ɛnɔ. Puɔl i̱ ca tet tɔ, kɛ puɔl, ti la puɔl decni. Ci ma la decni, la kɛn, you know, la kɛn puɔl ɛ tet kɛ go̱r kɛn ɣöö, bi kɛn ɛ lɛl la base kiɛ bikɛ tɛn gua̱a̱th mɔ. Cɛ jɔɔc ɛn wä nɛnɛ. Ci nɛy ti̱ti̱, ci kɛn ɛ go̱r ni ɣöö bi kɛn dhɔr mɔ bi kɛn ɛ lɛl la dhɔriɛn. Ɛnɔ. Mɛn ci tuɔɔk jɛnɛ. Kɛ kɔrɛ mëë ci kɛn base mɔ ci kɛn lɛl wi̱i̱ kɛn tet puɔl ci kɛn tet kɛn dɛkni. Mɛn ci tuɔɔk ci kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn dhor, you know, dhor kɔn ɛn cikɛ cieŋ thi̱n iŋɛn ɛ tet. And then after that, ci kumɛ SPLA-IO cikɛ bi rɛy wec, kɛ ben kumɛ SPLA-IO ci kɛn, wec ci kɛn nyɔk mi kɛp kɛnɛ. So kap jiɛn kɛ jɛ, you know, ci jɔɔc ɛn ɣöö ci kɛn wec ci kɛn nyɔk mi kɛp kɛnɛ, ca decni SSPDF ca kɛ joc raar. Mi ca kɛ joc ɔ, ca wec ca nyɔk mi kap kɛ jɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛn ɛmɔ ɛ victory ɛ mi gɔaa. You know, ɛ victory. So ci nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t, you know, ci naath ɛ nɛy ti mɔ, ti nyuɔth ɛn ɣöö ca kɛ joc ni kä Mathiaŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn, mɛ nhiam ɛn go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛɛl, you know, kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mɛn ci tuɔɔk jɛnɛ. Ci decni SPLA-IO ci kɛn wi̱i̱ kɛn nyɔɔk kɛp, but there's another something different from this, mi cɔɔd a lot. Kɛn decni cikɛ ti kɛ lose mi di̱i̱t, like, ca kɛ joc. Ca kɛ joc kɛ juc mi di̱i̱t, alo cikɛ te kɛ rik ti ŋuan. Ɛnɔ, cikɛ jiɛn. Cɛ te ni ri ŋuan ci riar, ni ri ŋuan ɛ moc kɛ bo̱o̱t. So kui̱c ɛmɔ, cɛ cu jɔɔc ɛn ɣöö ci nɛy ti, ɛnɔ, cikɛ thil power, cikɛ thil luaŋ. Ɛn tɛm ruac nam ruac kɔnɛ, ala kumɛ SPLA-IO jɛn te kä Wudiɛɛr ɔ. Ci kɛn ɛ kɛp ɛn gua̱a̱th mɔ kɛɛliw. Ɛ canɛ ku wee kä mi dɔ̱diɛn, ruac dɔ̱diɛn lɛr mi tuɔɔk. Kumɛ nɔmɔ, mi ruac kɛ mɔ Kiir Mayardit, ca liŋ ɛn ɣöö ca kuäär mi ji̱ di̱t ca jɛ kuany rɛy wec kä South Sudan. Mi ca jɛ kuany ɔ, wut cɔal i̱ Santino Deng, ca kuany, Kä ca kuanyɛ la kuäär. Kuanyɛ ca kuanyɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ message mi cɛ thok. Ala cɛ ruac. Gua̱thdan cɛ ruac thi̱n jɛnɛ. Mɛn ci ruac kɛ kiɛ mɛn ci kɛn lat, jɛn ca jɛ direct, ca kam order, Salva Kiir Mayardit. Order ca kam jɛnɛ, ca jiök ni ɣöö ji̱n, bi lani mal, bi lani peace kam kumɛ kɛ SPLA-IO kɛnɛ di ni SSPDF. Ci mi ce̱tkɛ nɔmɔ, cɛ tuɔɔk inɔnɔ. Ɛn message cɛ thop in walɛ kä Bilpam gua̱a̱th ɛn kam kɛ jɛ kuäär thi̱n. Cɛ ruac. Ɛnɔ cɛ naath jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. A tuɔɔk ɛn walɛ kumɛ SSPDF kɛnɛ kumɛ SPLA-IO. Ci kɛn na bi nyɔk ɛn ɣöö bikɛ te ko̱o̱r kiɛ bikɛ nyieny. Jɛn ɛ tuɔk ɛn walɛ, ɛnɔ, bi mal bi di thi̱n, thil mi cɔal i̱ ko̱r bi ɣɔt nyɔk mi lɛr rɔɔdɛ. Ca jɔmɔ ca jɛ kuɛn ikɛn. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö di, ci kumɛ SSPDF ɛ kɛn i̱ ci kɛn mal ci kɛn ɛ nhɔk. An tɛm ruac kɔnɛ, ɛ jɛn lat kɛ tɛm kä social media nɛy diaal, kiɛ ruac na kɛ jɛ kɛ duɔ̱pdan di na wä nhiam kɛ jɛ. Dee kulɛ wee ɛn ɣöö nɛnɛ. Ci kumɛ SPLA-IO bä cikɛ ruac thi̱n, duɔ̱pdan dɔ̱ŋ di kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Nɔmɔ mi ci kɛn ɛ lat, you know. Ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö mɛn ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit, ɛ mi gɔaa ɛn ɣöö lat kɛn ɣöö dee mal dɛr te thi̱n. But ca kulɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛn ɣöö bia promise, bia jɛ lat, kä bi promise dun ɛmɔ bɛ lɛ wi̱i̱ a baŋ kä kɔrɛ. Go̱rɛ kɛn ɣöö yɛn, di yɛn mi cia lat di yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ ɛ mi ca lat ɛ kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔni, kɛ go̱rɛ kɛ jɛn ɣöö bi na wee nhiam. Rɛy malkä, cakɛ jiök ɛn ɣöö mi cia ku agree, kiɛ ca lat ɛn ɣöö cia ko̱r cia bi lɛ tɛr kɛ kumɛ SPLA-IO. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia Doctor Riek Machar, bia jɛ dhil luny rɛy thi̱jiɛn. 'Cause that's the only step forward. Wee danɛ bi mal bi ben kɛ jɛ. Kɔ mi kɛn kɔn rialikä kɛ duɔ̱p danɛ go̱rɛ kɛ jɛ kɛ jɛ, thilɛ mal mi bi ben. So ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn kɔ bi mal bi kulɛ ben ɛ gɔaa. Luɔnyɛ Doctor Machar kɔ jɛn the only person, you know, mɛn ba peace ba ji̱ implement kɛ kui̱dɛ. So jɔw mɔ ɛ mi ten wɛn mɔ. Ɛn ɣöö bi mal bi ben go̱rɛ nɛy diaal. You know, go̱rɛ kɛn both party, go̱rɛ kumɛ SPLA-IO, go̱rɛ kumɛ SSPDF. So nɛmɛ, ɛ mi ca lat kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Kumɛ SPLA-IO ɛ ready. Anytime ca peace agreement ca jɛ tha̱a̱ny, that's a good way. Ko dee mal derɛ ben, thilɛ ram mi lo̱k ko dee mal derɛ ben. Ɛn kum mi ruac kɛ Kiir Mayardit kä ruaadɛ la wi̱i̱ a kac jɔk gua̱th ran ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö lat kɛ mɛn cual kɛ i̱ kui̱ny kua̱ri ko la wi̱i̱ a dual mi ci na kui̱ny kua̱ri bɛ dual ɛn Kiir. And then bɛ ko̱r bɛ nyɔk mi tuɔk ɛ jɛ. But at this time, international community lat kɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ naath ɛ kɛ, ɛ lɛt kɛɛl, ɛ mal a go̱r kɛ jɛ, ɛ naath bi gua̱a̱k kɛɛl ko, ɛ bi mɛn da̱a̱n ɛ go̱r kɛ, ɛn ɔ bɛ wëë lɛt. So nɛmɛ dee la jɛn da̱a̱n ɛ go̱r ɛ dee nyuak kɛ kɔn kɛɛl. Ɛnɔnɛ. Go̱r jɛn ɔ dee yɛn diaal jiök ɛn ɣöö, thank you all for watching this live video, and let's meet on the next video. Thank you and bye bye.